Kita Vlog memang keren. Kita Vlog memang keren. Agustus tahun 45, itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka, nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka, selama hayat masih di kandung badan. Kita tetap setia, tetap sedia mempertahankan Indonesia. Kita tetap setia, tetap sedia membela negara kita. Sinta Vlog memang keren. Sinta Vlog memang keren. Sinta Vlog memang keren. 17.